Леонтий Петрович Кириковонь лемса музыкальнай училищасо Мордовия Республикань заслуженнай искусствань важодицянть Анна Яковлевнань Лёвинань туртов пачтить поздоровонь валт тонафтыцятне, тонафтницятне, малавикстнэ. Эсь 80 иетнень хормейстерось ды тонафтыцясь тештить тиринь училищасо. Всё время работан од ломаттнень мархта, поэтому аф думандан, кода сиредян. Поэтому самое, с молодёжью очень приятно работать. Чинь прявтавась, чефте седей марто ломань, эсь тевень содыця, эрямонтень покш бажамо ды апрядовикс вий марто. Анна Лёвинанень кучить поздоровонь валт республикань музыкальнай коллективтне, сеть, кинь марто савсь важодемс ламо шкань перть ды кинень путсь зяро вийть. Анна Лёвина — тонафтыця, конась те тевентень алтась 50-де ламо иеть ды конанть покш путовксозо республикань культурнай эрямосонть. Анна Яковлевна ульнесь превс путыцякс истямо содавикс ломанень, кода Мордовиянь народнай артистонь Сергей Плодухинэнь, искусствань заслуженнай важодицянь Николай Митинэнь ды лиянь. Юбилеень чистонть Анна Лёвина казезь «За межнациональное согласие» медальса. Сон виде оцю вклад тись музыкальнай культурати, потому что Анна Яковлевна, сон содасы кяльть, традициять, высокопрофессиональнай, аделазе консерваториять, училищать. И те вага тячи няфтезь концертсь, конатсь сембе фольклорнай ансамблятне, конатне участвовасть сценаса, те сембонь мархта сон тись соткс. Музыкантень Анна Лёвина мелензэ явизе вишка порасто саезь. Чачсь сон ды кассь Рузаевка ёнксонь музыкальнай Левжа велесэ. Моротне ды киштематне тейтерненть марто ульнесть свал. Эрьванть кудораськесэ ульнесь гайти вайгелезэ. Сазорозь морась гитараса, алясь скрипкаса, дедесь мораль. Вот, наверное, по традиции, что ли. Да, говорят, слух вроде хороший был. Ну, это, но мондейне хотелось всё время учиться академическому. Ведь а народное — это просто долг мой. Сценанть лангсо сюкпря вал ды седейшкавань арсема марто вейке коллективесь полавтовсь лиясо. Течи весемесь ансяк сонзэ туртов, вечкевикс превс путыцянтень, Мордовиясо эрицянтень ды паро оянтень. Самай кельгома ломаненьке сон. Сон миненек и помогакшнесь, мзярс серьгедькшнеськ, штоба хороньконь вайгельснон путолезь. Сон вестевок ашезь отказа. И минь сонь пяк кельгсаськ, аф на вага фольклорозя кельгсы, сембе Левжась кельгсы. И оцю сондейнза привет передали Левжась и поздравления. Самое главное, Анна Яковлевнанди шумбраши, павазши, и чтобы ангел-хранителец и сонь, и сонь семиянц ванолезя и ванфтолезя. Республикань каштанчись — «Келу» фольклорнай ансамблясь, конась ушодызе эсь шкинемань кинзэ Анна Лёвинань марто, течи видькстыть ды каштанчи марто кенярдовтыть эсест моросост музыкальнай училищань сценанть лангсто. Анна Лёвина течияк эри музыка марто. Сон тонафты музыкальнай училищасо ды эсь 80 иесэ полады мельспаросо важодеме республикань шкинемань коллективтнень марто. Елена Слугина, Александр Данилов, «Од пинге» программась. Миненек 40 иеть. Эйкакшонь нилеце художественнай школась тешти эсь юбилеензэ. Покшчинь кувалма Раськень культурань музейсэнть анокстнесть школань тонавтницятнень ды тостонь лисезетнень сехте паро важодевксэст невтелма. Нупалесь ульнесь пешксе инжеде. Те ульнесь аволь панжома, кода свал, а алкуксонь покшчи весень туртов, кие сюлмазь те школанть марто. Выставкасонть невтезь 250 роботат, цела покш зал, косо невтезь рисункатне, эйкакштнень рисункатне, тесэ и натюрмортось, и пертьпельксэсь, и минек содавикс ломаттне, минек Мордовиянь, пек ламо и сказочный персонаж тесэ невтезь. Но истя жо и сказочный персонажтне теезь сёвоньсто, истя жо керсезь чувтсто, невтезь и столешницат, и нардамот, и эрьва кодат думкат. Весе, мезе ули минек покштятнень-бабатнень, ульнесь пек те вана искусствань видэсь содавиксэкс. 150 эйкакш, зяро тонавтнесть художественной школасонть панжомадо мейле васенце иетнестэ. Те ульнесь васоло 1977-це иесь. Васняяк школасонть важодсть кавто отделеният: живописной ды прикладной. Мастертнэ аволь ансяк тонавтсть эйкакшт, тонавтнесть сынськак. Сеедьстэ ардтнесть лия оштнэва, пурнасть содамочить ды маштомачить. Ней нилеце художественной школасо ниле отделеният: живописной, прикладной, скульптурной, чувтосто керсемань отделения. Сехте покш ды содавикс эйстэдест живописноесь. Те отделениянь лисезетнень ютксто содавикс артыцятне, кода Руслан Ямбушев, Константин Попков, ды те школань тонавтыцятне Ирина Асабова, Светлана Кухарь ды Лилия Скворцова, конась 17 иень перть вети школанть эйсэ. Течи минек вана истямо урок карми минек те вана школасонть. Карматано тееме вана истямо Изнямо чинтень ушман эрзянь. Чувтосто керсемань отделениянть панжизь 2003-це иестэнть. Те искусствантень эйкакштнень тонавты Тавлань мастерэсь Александр Рябов. Вишка керсицятне тонавтыцяст марто вейсэ панжить эсест туртов чувтонь керсемань коень ды неень шкань технологиятнень. Теить эрьва кодат улепарот: кудонь, свалшкань ды минень-сюнонь. Александр Рябовонь трявкскензэ а весть ульнесть изницякс раськеютконь, весероссиянь ды регионъютконь пелькстамотнесэ. Школасонть пек интересна, кода меремс, роботамс. Эрьва чистэ пек ламо вий макстама те вана, меремс, выставкась аволь только невтема пеле, но тесэ пек ламо важодевкс, те вана эряви пачтямс, оформить эряви, кандомс, зярыя те эрьва выставкасонть содави, што кроме теемс роботанть, эряви сонзэ пачтямс ломанть, ваныцятнень. Ну, минь ули мель, чтобы весе те вана, мезе минь выставляем, ломантнень, ну, радость, кода меремс, максоволь, ламо ломанть сакшновольть, эйкакшт побольше сакшновольть минек, потому что, меремс, минь эйкакшт тердтяма тонавтнеме минсенек школав. Артовкстнэнь ютксо сельмесь каяви сёвоньстэ теевкстнэнь лангс. Скульптурась — минек школань прикладной искусствань сехте питнейтнень ютксто вейкесь, кортыть сынсь тонавтыцятне. Вакссост мазыйстэ каязь раськень тешкссэ викшнезь нардамнетне, оршамотне ды човалясто викшнезь кедьгетне ды мазылгавтома пелькстнэ. 50-де ламо иеть эйкакштненень эсь маштомачист декоративно-прикладной искусствань коряс максыть ёроков тонавтыцятне, конат совить Мордовиянь артыцянь союзс: Татьяна Алёшкина ды Ирина Чумакова-Семёнова. Минек школасо ламо превей ломанть роботасть, ламо художникт заслуженной, кода меремс, монь кенярдовты, што мондак те вана школантень пачкодинь Талва велестэ, вот, и эсь ёрокчим, и пек интересна школасонть находиться и улемс эйкакш марто, эйкакштнэ, потому что минек те преемственность, сынест ули мезе максомс, невтемс. Юбилеень кувалма ды ламо иень важодемань кисэ школань тонавтыцятне ошонь прявтонть Пётр Тултаевень пельде казезельть почётной шнамо конёвсо ды сюкпрянь конёвсо. «Нам 40 лет» невтемась Эрзя-мокшонь раськень культурань музейсэнть карми молеме ковонь перть. Мария Кочеткова, Владимир Ильин, «Од пинге» программась. Шумбрат, цёмарат! Тя этнокультурнай ила, конац кепотьф сембе миронь содаф ярхцамбяльти — цёмаратненди. Кочказь тя илать Саранск ошень 24-це школаса. Пялькстыхне 7-це классонь тонафнихне. Синь няфтезь фкя-фкянди, кода эряви маштомс пидема танцти цёмарат, цёмарат мокшэрзякс. Мезьса синь башкашисна, содасазь кунардонь пингонь рецептста. Кепотьксонди, шапакс пакшкяс ашкодомс тува вай. Тисазь покаряфста да бульонса пидесазь. Тяфта жа топокс ноляйхть модамарь, капста, панг да кал. Кочкамась кели, сяс эрь командась пидесь цёмарат эсь рецептонц коряс. Сембоц пялькст ниле командат: «Вкусняшки», «Без спешки», «Пухляши» да «Покш цёмарат». Пяк эрявкста пидемась, сяс пялькстомаса эрявсь няфтемс цёмарань пидемать. Тяконь мархта пялькстыхненди эсь ётковаст аф эрявомаль корхтамс. Ярхцамбяльть эряви аф аньцек танцтиста пидемс, но и мазыста лихтемс, максомс. Ярхцамбялень мазоптомась — тя фкясь пялькстомань критерийхнень эзда, конанц лангс вансть жюрити сувайхне. «Вкусняшкатне» анокласть фалу сяка цёмарат. «Без спешки» пуромкссь мезе-бди аф содави каясть пидефозост, конац тиезе ярхцамбяльть равжа тюсса. Решили кал мархта тиемс треска. Арсетяно, что эрзятне вечкить кал тоже. И минек цёмаратне вечкевить жюрити. «Пухляшне» тиезь цёмараснон панчфкя лаца, а «Покш цёмарат» пуромкссь эсь пидефснон лихтезь сяканяса. Штоба няфтемс, кода кельгсазь ломаттне цёмаратнень, 7-це «Б» классонь пялькстыхне ётафтсть цёмаратнень колга репортаж. Пяк стака азомс, конац пяк цебярь, синь сембе пяк танцтихть, но ётксост ульсть нинге цёмарат творог мархта, тоже пяк танцтихть, ульсть цёмарат равжа почфста. Если кати-мезе, наверное, путсть, и синь цёмаратне лиссть равжань тюссна. Мон пяк кельгса цёмарань тиендемазень, тя уже минь традиционнай кудсонок, эрь ёткшиста мон стиреза мархта тиенттяма цёмарат. Пялькстома «Шумбрат, цёмарат» иласа тонафнихне содазь, кода и мезьста пидеви нинге фкя атянконь-бабанконь пингонь национальнай ярхцамбяльсь. А инь эрявикссь, кода сяда лац и мезьса лихтемс, максомс сонь. Тя пялькстомань сяськить лихтсы эсь тевонь содай жюрись. Татьяна Терентьева, Александр Данилов, «Од пинге» программась.